Ziyaqhuba kwinkundla kamantyi ezibeleni kukomani iingxoxo zemiphumela yesicelo sebheyile kaZolile Xalisa. UXalisa utyholwa ngokuthimba nokonzakalisa uSandiswa Mkhwambi ekuthiwa ubusisiqingatha sakhe kwindawo yasezibeleni. We are saying Friday kokugqibela sisiza Friday ukuba somamela into bail application. Xa sisiza apha again sifuna ukuzela icase sizomamela itrial sizomamela imerits zecase so that isurvivor yethu nayo ifumane irest because akakwazi ukulala ncam ezazi kahle into yoba unomntu ongakaphume and ekuphumeni kwakhe i-first stop yakhe laa mfo ngelevel ye-arrogance yakhe kukwakhe. You understand? And we are trying by all means also to protect i-brothers zakhe ezizawufuna ukumdefenda usister wakhe zizibhaqe sezikomite imeda because ngokunokwethu singamadoda umuntu owenze isenzo esinje kwi-family member you deal with that and deal with that person accordingly. And therefore we ought to protect ne-brothers zakhe ne-family zakhe kwayena lo uyi-victim apha kule situation. So we are saying the community yet we are going to stipulate that that e-community is not safe. Our women are not safe. Our sisters are not safe. So that is why we are saying siyafuna into bana ningahambi singazifumenanga i-signature zenu. Kananjalo uZuki Nqoko ongugxaka Mkhwambi uthe yena ulindele ukuba ubulungiswa bulibone ilanga. Zizosapota ixhoba usenzi sikunye kumbutho wetishala usatu mna ndise-Queenstown branch yena use-Ikhala branch siphansi kwe-region iThemba Kojana ii-offices zethu ziphaa eMxhathise Rhalane House. I'm here to support uSenz kwesi sehlo simehleleyo njengo-colleague wam. Ndilapha nje ndinqwenela ukuba i-justice inene ibe ngecala lethu. Sithi no kule nto yenzekayo singomama nabantwana nathi silapha basiphile sifezekise iminqweno yethu nothi uba sibe ngamaxhoba kootata. So I just wish uba i-justice ibe ngecala lethu imvise kamandi ilungu lethu. Inkosi. Ukanti uwaxolile Masiza nongusihlalo wekomani Progress Action ucebise umthetho ukuba udlale indawo yawo ngapha koko uluntu lunokuzizamela izisombululo ngokungemthetho. Singabahlali bethu. Singabahlali nje sipromota i-unity yasemlungisi nezibeleni. Xa sithetha loo nto leyo zininzi izinto ezisichaphazelayo economically na socially. Le case sithetha ngayo is very serious. And i-serious nje izawunida i-unity yethu. Asizokwazi ukuyinqoba without qala sibambane. Ndisitsho nje is because kuqhuba umthetho ngoku. And ke ngoku umthetho uthi asikwazi uphikisana nebheli uba mayihlalelwe nini idlule nini. Ibheli imiswa ngamagqwetha amele umtyholo. After zonke izinto zikhangelwe ze-state uba bayamkhupha umtyholo okanye abamkhuphi ixhomekeke kuthi uba sithini ngaphandle. One thing endinoyitsho ngoku xana iqalile le process yento kubana nibone uba ngoku icase ingena earlier than the time ebeliqhelekile niboyiqonda nje uba iprocedure iyamanipuleyitwa. Xa imanipuleyitwa ke ngoku funeke sidlala umthetho ngomthetho. Why ndisitsho? Zinkokheli zam, we have to unite. We have to write something ethi should you make a mistake you release uXalisa to us as the community. You better be careful about that. We are playing the law with law. Now if you don't take care of yena phakathi, then we will take care of him ngaphandle. This is not a threat. This is a message that
abantwana nabantu ababhinqileyo are victims of abantu abangootata, and abantu abangootata in that process are not taken care of. Oba bekuthiwa siphila without i-system zinkokheli zam besizamcelela kootata. Nike nibone mos niphatha nesarha nithi nifuna laa mcimbi kwabanye. Besizamcelela kuthi this time around. Sithethe naye singabantu abangootata. I'm not saying ukuthi ke masiyophule i-system le ngokwenza rongo, but let's give a message and put i-placards ezithi you release him at your own risk. You release him to us at your own risk apha ezibeleni. Now iza kwenza yengosidlale umantyi nomtshutshisi ngelithi uba unendawo ese-East-London uyi-flight risk xa elolo hlobo. Now umantyi will be forced into yokuba to decide into yokuba angamrelease because kule ndawo axoxa kuyo akafuni. Masimgcine ngaphakathi. If simreleasele e-East-London uyi-flight risk. Now umthetho ngolo hlobo. So this is what we need to do, but sibe united, singayenzi lento sinantsika, because as procedures zabo, the more bemane bezidraga bayasidivide, and abanye bazafila ukonqena ngoku because benento ethi hayi man la case izabe seyiphumile ngo-7 angazi at all to give support kusisi wethu. Bulisele kubaphulaphuli bonke beVukani Community Radio. Silapha ke baphulaphuli njengesithembiso sa last week into kokuba siyeza apha eIsibeleni Magistrates Court kumba ka Mr Zolile Xhalisa kunye no Miss Sandiswa Mkhwambi okurhaneleka ke ngento yokuba uthe wafumana ukuhlukunyezwa nguMr Xhalisa. Bahlali besilapha ke ngenjongo zokuba sizofumana iverdict namhlanje yokuba sithini ke isigwebo sikamantyi malungana nenkqubo yebail. Befake ibail application ke utata uXhalisa lona kwathiwa ke kasifika apha it was a very short appearance wabe esithi umantyi ochophele ityala into kokuba ebecinga into kokuba uzobe ekulungela ukuyisisigwebo namhlanje ngokuba ibail uzayifumana okanye akazoyifumana na, kodwa ke kuyabonakala ngeemeko zobuzaza ke betyala eli alichopheleyo into kokuba uthe akakwazi ukuza nesigwebo ngokweli xesha ebelibekile. Usekho izinto nje asaziphononongayo, kodwa ke wabe ethembisa esithi uzobe ekulungele ukusiwisa eso sigwebo ngomhla we-26 kule nyanga simi phezu kwayo. Sicenga ke sibongoza abahlali into kokuba the wheels of justice in as much as zithanda ukuthena slowly but siyabongozana into kokuba singaphelelwa ngumoya kuyo yonke le hambo isezobande, ngoba sitshilo mosathi kule ndawo sikuyo sikwindawo engathi ifuna ukuba yi-epicenter ngabula makhumsha yezenzo ezilolu hlobo, ngoba sime apha nje bahlali bakuChrisane kwesikatshonyane isithili sineekheyisi zintathu kule zibele yodwa. Enye besize ngayo apha phezolo kasisi othe wabulawa kabuhlungu sisinqanda-mathe sakhe usisi uZandile Maqali, ebulawa ke ngumfana wakwaUluwa. Lo mfana lowo ke wakwazi uba abe nesibindi esingamaziyo uba wayesithatha phi nabethu na sokokuba ahlale the entire night with i-lifeless body kasisi Zandile. Ibuhlungu ke msasazi ngoba apha ke sithe safumana unxunguphalo phezulu bethunana kumagunya abantu wezotshutshiso kungenelelwe because apha besine-confusion phezulu kwikheyisi kasisi Zandile kusithi idoketha ayibonakali. Yinto noko ehlasimlisa umzimba lowo into yokokuba kwikheyisi elolwa hlobo ene-evidence enokumrhanelwa owaveske wazisa ngokwakhe emapoliseni esithi hayi ndiyavuma ndenze oku noku
wathi wa-abandanisha nesicelo sebail esithi no akazusifaka isicelo sebail because une-fears ze-public outrage, meaning therefore uyayi-understanda into kokuba i-violence yinto engafanelekanga uba yehlela mntu, kodwa uyiqonda xa isiza kuye. Siyacela bethunana, sicela kungenelelwe, sicela kuphunywe ngobuninzi bethu kuleyo i-case. The next appearance will be on the 13th of July ka-Mr. Uluwa lo useselivalelweni ke naye njengo-Mr. Xalisa. Sibuya kwakule nkantolo kwangalo July umntana othe wafumana ukulinyazwa ophila nokukhubazeka uzobe evela naye umrhanelwa kwelo tyala lokudlwengula umntana ona-15 years walapha esibhedleni naye ophila nokukhubazeka. Ukanti inkundla isijikile isigqibo sayo sokwazisa ngeziphumo zesicelo sebheyile ibeka umhla wama-26 kwiindaba zeVukani Community Radio. NdinguMafrika Bhatyi, ezibeleni Magistrate Court kuKomani.